Para baiklah, kita baru saja mendarat di Gorontalo. Silakan tetap duduk dan menggunakan sabuk pengaman Anda sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan tanda kenaikan sabuk pengaman dipadamkan. Apabila membuka tempat bagasi kabin, untuk berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh. Dan sebelum meninggalkan pesawat, pastikan kembali seluruh barang-barang bawaan kabin Anda di kursi dan kantung kursi agar tidak ada yang tertinggal. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas pilihan Anda terbang bersama Lion Air. The passengers who have just landed at Gorontalo, please remain seated and fasten your seatbelt until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please pay attention when opening the luggage bin as some items may fall out. And before disembarking, please check your personal belongings in the seat and seat pocket so there is nothing left behind. We would like to say goodbye to all passengers and thank you for flying with Lion Air. Mohon perhatian kepada seluruh penumpang transit yang akan melanjutkan penerbangan. Anda kami persilakan untuk turun ke ruang tunggu dengan membawa serta seluruh barang-barang bawaan kabin Anda. Terima kasih. Attention please to all transit passengers. Please proceed to transit lounge with your personal belongings. Thank you.